Panas, Ji. Iya. Kan dari tadi gue suruh minum biar cepet adem. Ya berarti masih panas. Jack lagi bingung, Ji. Iya. Lu bingung kenapa, Jack? Mang Ojak keras kepala ya, Ji. Iya. Kata siapa? Kata Mbak Ratna. Iya. Lu minta maaf aja, Jack. Emang Ojak salah apa? Ayo jalan. Pah. Baru mau jalan kamu? Iya. Tubannya kenapa? Kagak apa-apa. Udah sana jalan. Ya udah. Jalan dulu, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din. Ban lu kenapa? Kagak apa-apa, Be. Be. Ngeliat ban sih, ngeliat ban, Be. Tapi jangan megang perut Endin dong. Emang perut Endin ban serep. Kalau kagak kenapa-napa, kenapa lu belum jalan? Belum, Be. Bentar lagi nih mau jalan. Udah jalan sudah, kesiangan lu. Iya. Ma! Pelan-pelan ngapa sih? Ah. Mama! Iya. Aduh, apa sih Pak teriak-teriak? Papa jalan dulu ya, Ma. Iya. Tunggu dulu. Mama mau ikut. Ikut? Ngapain ikut ngider? Enggak, mau ikut ke tukang sayur. Biar jalannya bareng-bareng Papa. Oh, iya, Ma. Tunggu ya, ambil dompet dulu. Iya, Mama. Bentar, Yuy. Kenapa, Be? 10.000 dong. Buat apaan sih, Be? Buat bayar ojek. Nih. Nggak usah, Pak Ji. Aku cuma nganterin. Bener lu nggak mau lo? Gue simpen lagi nih. Ya jangan, mau. Pak Haji nggak bisa bedain mana bercanda, mana serius. Makasih. Ya. Saya belum cukup ilmu buat bikin kue sendiri. Ah, mana mungkin. Kau kan sudah belajar banyak dari emak. Saya belajar cuma sedikit aja, Mbak Tiur. Kalau begitu, ajarin aku ya. Mbak Tiur, belanja. Ngobrolnya itu ntar aja di rumah. Belanja, terus bayar, habis gitu saya ngidur lagi. Iya, Bu Tut. Bur! Cang hijau! Ibu-ibu. Wah, mesra kali kalian. Udah kayak pengantin baru saja. Belanja pakai diantar segala. Mbak Tiur. Mbak Tiur, belanja. Iya, Bu Tut. Ma, Papa jalan dulu ya. Iya, Papa hati-hati ya. Iya, Mama. Bur, cang mesra. Papa, ibu-ibu. Iya. Tis. Pojok sebelah sono tuh. Pak Haji, kan saya ngeberantakinya nggak sampai sana. Iya, enak aja lu. Sekalian lu gua hukum. Yang bersih. Iya, Pak Haji. Iya. Ini berantakan lu. Tis, lu ngapain? Udah, kamu nggak usah ikut campur. Tis, udah sapunya terus itu. Jak. Kamu lanjutin nyapunya. Pak Haji, saya nggak jadi ngopi. Saya mau jemput Yuli, nganterin ke kantornya. Iya, ya terserah lu dah. Lanjutin, Jak. Ogah. Berangkat. Iya. Buat gado-gado. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Uyuy. Udah rame nih Butet. Iya, rame sih rame. Tapi belanjanya nggak kelar-kelar. Tuh Mbak Tiu tuh dari tadi ngobrol mulu. Lama amat. Panasin dulu, Kak. Hati-hati panas. Udah, ngelap. Terus gimana? Gimana apanya, Kak? Laras kenapa? Oh, iya. Jadi si Laras tuh masih ngarepin Ramdan nongol di depan. Bukannya kemarin-kemarin sering kesini. Tapi sama dia dicuekin terus. Sekarang nyesel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Neng. Yuli. Iya. Jak, kopinya minum tak keburu adem. Panas, Ji. Iya. Kan dari tadi gue suruh minum biar cepet adem. Ya berarti masih panas. Jak lagi bingung, Ji. Iya. Lu bingung kenapa, Jak? Mang Ojak keras kepala ya, Ji. Iya. Kata siapa? Kata Mbak Ratna. Iya. Lu minta maaf aja, Jak. Emang Ojak salah apaan? Iya. Kalau sama perempuan yang paling penting lu minta maaf aja. Maaf gitu. Udah belum, Bang? Dikit lagi, Neng. Abang bikin nasi goreng lama banget. Sabar, Neng. Ini kan bukan nasi goreng biasa. Ini nasi goreng spesial. Apa toh, Bu? Kok cengengesan dewe? Itu loh Pak, Mbak Tini. Sekarang ini pasti lagi seneng banget Pak. Seneng apa toh? Lah iya toh Pak, Bu inget dulu pas Ibu hamil Bagas, Bapak kan manjain Ibu banget. Oh gitu. Jadi ibu mau dimanjain lagi. Lah iya toh Pak, siapa tuh yang ndak mau dimanjain? Ya wes. Kemarin kan Bapak udah bilang, bagaimana kalau kita ngasih adik bayi buat Bagas? Ih Bapak, pagi-pagi kok. Bagas, berangkat nak. Ini Neng, nasi goreng spesial. Apanya yang spesial, Bang? Spesial, pakai tomat, pakai telur ceplok, sama ketimun. Hehe, ayo Neng dimakan. Nah, gimana? Asin. Masa sih? Neng, sama aja kali. Kan masaknya juga sekalian. Abang Ojak, sudah rapi. Ini udah lo cuci, Pri? Sudah, Bang Ojak. Kagak jauh beda sama gue cuci di kontrakan gue. Kagak lebih bersih. Abang Ojak, ini sudah dicuci sesuai dengan standar dan prosedur yang telah ditetapkan oleh bos Bapak Sofyan. Gaya banget lo, Pri. Pakai bahasa standar dan prosedur. Mana kagak kinclong? Mohon maaf Abang Ojak, sepeda motor ini bukan kesalahan dari kami, melainkan memang motor Abang Ojak.